Saava taanna Ilulissani taasinerit inerneri? Ukua partiit Naleraq taavalu Nunatta Qitornai nutaaraapput Siumuminngaanneertarlutik. Taamaammat aamma tupinnanngilaq soorlu Siumup ikileriarneranut taakkua nutaanerusut amerleriartarput. Inuit Ataqatigiit aamma massakkut siullermiuunngitsumik ikileriarput. Uani 14,7 procentimik ikinnernik taaneqarsimallutik. Ja. Tamanna suna peqquteqarsimasinnaava? Naluara kisianni massakkut takusartakkat takutippai Inuit Ataqatigiit ikileriartut. Taavalu ikileriaataat Siumut tassani amerleriartanngilaq kisiannili Nunatta Qitornai amerleriartarlutik. Imaakannersimassooq Inuit Ataqatigiinni qinersisartuusimasut massakkut Nunatta Qitornaanut nooqarsimasut. Siumuminngaanniit tigusinerusimassagaluartut. Soorlu tigusinerusimassagaluartut Siumuminngaanniit kisianni massakkut kisitsisit tamaasa ataatsimik isigissagaanni Inuit Ataqatigiit kinguariartarput, kinguariarneranili una Nunatta Qitornai amerleriartarlutik, taanna malunnarnerpaavoq kisitsisit massakkumut. Immaqa tullia aamma takulaariarutsigu. Ja, Qaqortuminngaanniit. Ilulissarmiunninngaanniit massakkut qavaakkuloortunut pissuupput. Tassa taamaappoq. Tassani Siumukkut uani imaat ikileriarsimapput 10 procentingajalluinnaqqissaamik. Immaqa pointinik aamma taaneqartarpoq. Taanna ikileriaat. Taamatullu aamma Inuit Ataqatigiit 11,1 procentimik ikileriarsimallutik. Demokraatit siuariarsimapput 7,9 procentimik, Atassut aamma siuariarluni 6,5 procentimik, Partii Naleraq taanna tupinnanngitsumik aamma siuariarpoq, aatsaat siullermeertumik soorlu oqaatigereerput Folketingimut qineqqusaartitsipput. Partii Naleraq aamma tassa uani imaat, partiit tamangajalluinnaqqinnaamik ukua anginerit kisiisa eqqarsaatiginagit siuariarsimapput. Tamanna takussutissiiva arlaatigut, Jensina? Una erseqqissaatigilaassavara, Partii Naleraq aatsaat sassanngilaq. 2015-imi aamma sassarnikuuvoq, taavalu tassa nuna tamakkerlugu isigissagaanni imaat, qinersisutik tassa nuna uanga isigisanni, uani valg-GL-imi Partii Naleraq nikingaarsimanngilaq, 1,6 procentimik qaffariarsimavoq maannamut kisitsisit inernerisa taanna takutippaa, kisianni tassa siuariarpoq. Inuttaa aamma takoriarutsigit. Imaluunniit. Kikkut qinerneqarnerpaasimapput, pat. Pintiaq soorlu ilimanarsinnaasut tassani. Suu, Aaja Chemnitz Larsenilu Aki-Matilda Høegh-Damilu tassa aamma siuttuupput. Taava 45 procent maannakkut taasisimapput, tassa suli Aaja Chemnitz Larsenilu Akilu, Aki-Matildalu tassa siuttuusuarsinnaapput. Soorlu ilimanarsiartortoq. Tassa uani Qaqortoq kisiat eqqarsaatigivarput 45 procentimik oqarnera. Ja. Kisianni tassa nuna tamakkerlugu 45 procentiupput. Aa, nuna tamakkerlugu. Suu. Suu. Aa. Atu nuna tamakkerlugu kisitsisit takulaanngualaariarutsigit. Immaqa tassani ersarississooq parti sorleq imaat ajugaasutut imaluunniit appariartutut oqaatigineqarsinnaavoq maannamut tassami ukua kiserikkat naapertorlugit. Takuummi 50,4 procent kisinneqarallarsimapput massakkut. Tassa Siumut siuttuuvoq, Inuit Ataqatigiit tulliulluni, Nunatta Qitornai pingajuuvoq. Taava takusinnaavarput Nunatta Qitornai aammami taakku siullermeerlutik qineqqusaarput ila. Suu. Yes. Tassa uani soorlu oqaatigereerikkattut, Siumut taamaaginnarpasippoq kisianni Inuit Ataqatigiit ikileriarnerat uani malunnarpoq. Taakkulu ikileriaataat Nunatta Qitornaanut taavalu Partii Naleqqamut tussimarpasipput. Ukua Demokraatit nikippiarsimanngillat taavalu aamma Atassut ikileriarsimanera aamma malunnalaarpoq. Tassa imaat, una nuna tamakkerlugu eqqartoriarutsigu tassa aajukua nuna tamakkerlugu inernerugallartut kisinneqareersut eqqarsaatigalugit taaneqarnerpaasimasut. Ukua siulliit marluk nikingagaanngillat. Imaat, 20 ataallugit, tassami imaat, qulit. ataallugit nikingapput. Pissanganartorujorujussuuvoq. Ja. Taava Aleqa Hammond pingajuulluni aajuna 562-inik taaneqarsimavoq. Qanoq, tassa naatsorsuutigisinnaavarput taamatukanni isikkoqassasoq imaluunniit suli siusippallaarpa? Una Inuit Ataqatigiinni Aaja Chemnitz tassa qularnaakannersimavoq. Siumumi Aki-Matilda Høegh-Dam taavalu Ineqi. Taakkua nikinganerat annertungaatsiarpoq imaappoq Aki siuangaatsiarsimavoq ilani qimangaatsiarsimavaa taamaammat soorluuna ilimanarsiartortoq Aki-Matilda Høegh-Dam taanna Siumuminngaanniit taaneqassaaq. Aki aatsaavissuaq tassa inuusuttuaraannguuvoq aatsaallu sassarpoq. Taassumana suna inukittoqutigisimagaa? Taanna nipituuliortorujussuuvoq qinequsaarnermini. Taavalu aamma Siumuminngaanniit ukua qinequsaaqatai pingasut. Tassami sisamaallutik. Tamarmik imatut saqqumilaartuunngillat. Taavalu una saqqumilaarnerpaatut massakkut qineqqusaarnermik takutitsivoq Aki-Matilda. Taanna Siumukkormiunik aamma isiginiarneqarsimasinnaavoq nipituuliorluni pigamik. Jensine, politikki eqqartoriarutsigu tassani Aki-Matildap imaat politikkikkut piginnaasai aammalu tassami siullermeeraluarpoq. Piginnaasai illit qanoq nalileriussagaluarpigit? Tassami oqaatigilluinnarlugu pikkoreqaaq inuusunnera eqqarsaatigissagaanni misissuilluartarsimanera aamma malunnarpoq. Tassami sassartut atuagassaqartarput, misissugassaqartarput, tiimerparparpassuit atortarpaat piareersarlutik innuttaasunut qineqqusaartitsinernik najukkiartunnginnerminni aamma ilisimasassaat annertoorujorujorujussuugami aamma pingaartumik taama ungasitsigisoq Folketingi ilaa nunatsinnut inornartutut allaat ilaanni ulluinnarni misinnarsinnaasutut ittaraluartoq. Kisianni Aki-Matilda saqqumilaarutigisaasa ilagivaat maannamut ukiukitsigalugu qanoq misilittagaqalereernerluni politikkikkut. Taamaattumik qanoq imminut nittarsaalluarnera, qineqqusaarluarnera, aammalu akunnattoorani nipituumik, ersarissumik, akissutissaminik sassaallertarnera qinersisartut apeqqutigisaanut pissutaaqataasinnaavoq. Kisianni tassa pissanganarpoq Aleqa qinersisartut imaaliinnarlugu qimannaviarpasinngimmassuk, tassa taamatut pissanganarpoq, illoqarfiit angineri allanngortitsissanersut assilissamik kisianni maannamut Aki-Matilda Høegh-Dam aammalu Aaja Chemnitz Larsen ilimanartupilussuupput. Illoqarfiit. Nunarput sinnerlugu Folketingimi ilissasut. Illoqarfiit eqqartoriarutsigit tassa massakkut Upernavimmik kisitsisit saqqummersimapput. Taava takulaariartigit. Siumut tassa aamma uani siuttuuvoq. Inuit Ataqatigiit 46-nik taaneqarlutik nummer to-jupput Inuit imaluunniit Atassut. Tassa takusinnaavarput uani Upernavimmi Siumukkuusorujussuusoq naat 38,6 procentinnaat taasiartorsimagaluarput. Upernavimmiuna suna Siumuussutigigaa? Aalisartoqarfissuuvoq. Taava piniartoqarfiunikuulluni aallartikkamili tassami politikkimi partiiqalernerminngaanniit Upernavik eqqaa Uummannaq taava Qaanaaq taakkua Siumukkuupput taava massakkut aamma ingerlatiinnarpasippaat suli taakkua Siumukkormiut suli tassani. Kisianni ukua talerpilliunerulaartutut oqaatigineqartartut qiviassagaanni taakkua siuariarput kingullermut naleqqiullugu. Atassut ikileriarpoq taava Demokraatit tigusimavaat. Taakku nikingaarsimanngillat imminerminni kisianni ukua Siumullu Inuit Ataqatigiillu tamarmik kinguariarsimanerat Partii Naleqqamullu Nunatta Qitornaanullu tussimapput. Atu kikkut taaneqarsimanersut tassani, taaneqarnerpaasimanersut tassani. Aajuna Aki-Matilda Høegh-Dam taaneqarnerpaavoq 100-nngaanniit taaneqarsimalluni. Aaja Chemnitz Larsen tullersortaavoq appasinnerungaatsiarluni 35-annarnik. Bentiaraq Ottosen 30, tassa taakkua nikingaangaanngillat, Nivi Olsen 28, Aleqa Hammond 25-eqarsimalluni, taamatullu aamma Jens Erik 25-eqarsimalluni, Pele Broberg 18-eqarsimasoq. Kisitsisit taakku eqqarsaatigissagaanni uani aki Mathilde Høegh-Dam qaangiisimavoq Aaja Chemnitz Larsenimut. Aamma, ja, aki Mathilde Høegh-Dam angajoqqaanilu aamma sivisungaatsiartumik Upernavimmi najugaqarnikuupput. Taava angajoqqaat aamma nalunnginneqartorujussuullutik Upernaviup. Aajuna tassa kisitsisit imaanginnavittut takkussuutiinnavipput, aajukua Nanortalimmi taasisimasut 49,2 procentii taasiartorsimapput qinersisinnaasut, tassani Siumut kiisami siuariarpoq 1,2 procentimik. Kisianni Inuit Ataqatigiit kinguariangaatsiarlutik 12,3 procentinik ikileriarlutik 127-eqarsimapput. Demokraatit pingajuullutik 40-eqartut, Atassut 38-eqartoq, Nunatta Qitornai 34, Partii Naleraq qulingiluat, suleqatigiissitsisut arfineq-pingasut. Tassa ukua illoqarfiit mikinerit taamatut eqqarsaatigissagaanni immaqa aamma tassami taaseriaatsiat allanngungaarsimarpasinngitsoorlu. Ilumut taaseriaatsiaq allanngorsimavoq. Una Inuit Ataqatigiikkut nuna tamakkerlugu ikileriarnerat annertuvoq. Imaappoq, immaqa isertitaqassagaluarlutik Folketingimi kisianni nuna tamakkerlugu takujuaannarparput Inuit Ataqatigiit kinguariartut, siuariartunngillat. Tassa una aamma tassami politikkimut saatissagutsigu. Nunatta Qitornaasa ersarissorujussuarmik nunatta namminiilivinnissaa angorusuppaat. Allaat pilersaaruteqarnerarlutik, nunarput imatut imatullu iliorlutik namminiilivitikkiartuaassavarput. Inuit Ataqatigiit aallarteqqaaramik immaqa kikkut tamarmik nikussaartarput tupallutik Inuit Ataqatigiit namminiilivinnissamik tamaviaarussinerpaanikuugamik. Aallarteqqaaramik aamma piffissarujussuarmik aamma taamaannikuugamik. Massakkut taanna malunnarpiarunnaarami naluara una pissutaasimasinnaannersoq ministeriamik issittulerisussami pilersitsiniarnermik Inuit Ataqatigiit siunnersuuteqarnerat qinersisartunut nunatsinnut paatsuunganarsimanersoq, ila Grønlandsministeriaqartarnikuugatta iluatsippallaarneq ajortunik aammalu oqaluttuarisaaneq kingumut qiviarutsigu ministeriaqarfiit taakkua Grønlandsministerinngortartut, kalaallit ministerit eqqaassanngikkaanni Hertling, imaat, qanoruna, tassunga assersuunneqarunarami, taavalu kissaatigineqarpasigani, politikkimut saatissagutsigu, taavalu tassa Nunatta Qitornaasa tigoqqaanera Inuit Ataqatigiinninngaanniit namminiilivinnissamut suaaruteqartarnera ersarissuunerunera pineqarsimannguatsiarpoq. Tassunga aamma attuumassuteqarsinnaavoq ukua partiit allatut siunnersuuteqarami soorlu ukua nunat avannarliit suleqatigiinnerulernissaat taavalu allat, soorlu ministeriamik pilersitsisoqarani taamatut suleqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaanik oqariartuuteqarnera tassunga aamma Inuit Ataqatigiit tassami ajorsarnerattut oqaatigineqarsinnaavaa? Illoqarfissuit suli tikivinnginnatsigit ajorsartunik oqalulereerusunngilanga kisianni tassami appariarnerpaasutut isikkoqarpoq. Kisianni maluginiarnarpoq. Nunatta isorartoorsuup avinngarusimasuini najugaqartitertut Inuit Ataqatigiit politikkia arlaatigut imaat toqqarusussimanngilaat. Kikkuunersut immaqa aamma takoqqaalaariarutsigu. Ila. Aajukua tassa. Aaja Chemnitz Larsenip siuttunngorsimavoq Nanortalimmi. Nanortalimmiuna immaqa Inuit Ataqatigiit kisiannimi Aki-Matildalu naliginngajapput. Nikingaarujussuanngillat. Nanortalik taava immaqa Inuit Ataqatigiullunilu siumuusimavoq. Tassa taamaappoq Nanortalik aamma Inuit Ataqatigiit Nanortalimmi aamma takusareerput siornatigut Inuit Ataqatigiit amerlangaatsiartut Nanortalimmiittut. Soorluuna una uani asseq ila ilisarnarsiartut imaluunniit taamaaliartortoq Aaja Chemnitzikkut. Akilu. Aki-Matildalu, ja. Matildalu. Ingerlaqqeriarutta illarnalaartunnguaq massakkut saassaagut. Aap. Sunamita takussavarput. Tassa Senior Wow takussavarput. Qanormi taava ila ilanngutassiorsimappat atagu takulaariartigit. Hej. Una arlaat qineqqusaartut maaniinnissaq takulaarlugu, tassa massakkut Siumukkunniippunga. Apeqqutillu aakku piareeqqapput. Qaaniaritsi. Hej, Aki. Aperilaarsinnaavassi? Suu, ilaana uu, qanilleriasaangaaravit. Uunganaarlima. Ape. Aki, Senior Wow-minngaanniit apeqqutit sananikuuvugut. Tassa partiit assigiinngitsut tamarmik akisassaat. Ataatsimik tiguserusuppit? Atuassanngilaq, kisianni uanga atuassavara. Aa, okay. Ataaseq tikkiarlugu. Oo. Soorlu ajorniarpaluttut. Piareerpit? Nej. Tanngareernak. Imminut qanoq piukkutsigivit? Imminut ajukkunnginnama, imminut piukkussimavunga. Qanoq kisitsisilersussavara? Ja, itsiminngaanniit 10-mut. Imminut ajukkunnianngilanga. Kisianni immaqa 8, 9, upperineqarsuarama inunniit, uanga imminut ajukkunnianngilluinnartut oqarama ullaaq. Taamaammat. Soormi 10 inissinngilaq? Pissutigalugu inuinnakassaagama aamma inuit kikkulluunniit kukkusinnaagamik taanna nalunnginnakku. Kisianni imminut aamma upperisariaqarama qaffasilaartumik inissippunga, pissutigalugu upperineqarsuarama inoqatinniit, taava taanna uanga aamma upperisariaqarakku. Nukinngortillugu ila. Hej, hej. Imaallaat paasilaarparput. Tassa Aki imminut piukkuppoq 8, 9-mut inissilluni. 10-miinngikkaluartoq. Illit qassimut inissikkusuppinga? Manga, uanga. Uanga inissinga. Nalilernavianngilaq. Nalilinnga. Massakkut inequnarnersiinngikkaluarlugit, kisianni ineqi aakanna. Hallo, ajunngilaq. Ja, ippassaq liveratta qujanaq. Illillu tassa ajunngilaq. Takuara. Aperissimaarlutit una, inequnartorpakuluunniit peqarama maani asserpassuit qineqqusaartut aamma ilissi. Aana. Aap, ineqi. Inequnaqigami. Taava kisianni ilittut inequnartigisumik angerlaassissagaluarama skiltimik. Kina soorlu skilti angerlaatissagaluarpiuk? Ineq. Soorunami uanga takorloraluarama arnamik taasissasutit. You know? Ila takugatsigu Nivi angerlaanneqarsimasoq Qeqertarsuarmi. Illit kina angerlaatilaassagaluarpiuk? Asikkia. Amerlatigisaq arnat kusanartut. Aap, kalaallit kusanartaqaat arnartai. Suu. Qineqqusaartortaa ila inequnarpallaarneq ajorami. Taava kisianni soorlu inequnartortaqalaartarpoq aamma. Tassami arnartai. Angutitai soqutigivallaanngilakka. Illit kina angerlaatissagaluarpiuk, soorlu skilti angerlaatissagaluarpiuk? Aa, makkua ulikkaarpoq. Ularikka. Demokraatit soqutiginarsuaraluarput tigusassaat, kisianni taakku pilliimmaannginnama. Aperiartulerpakka tassa qineqqusaartut. Apeqqutit ukua ingerlappakka. Hej. Hej. Hej, Nivi. Hej. Senior Wow-minngaanniit apeqqutilernikuugatta. Akisassanik. Sapinngilit? Ja. Tigusisaat ataatsimik uanga atuassavara. Aap. Aap. Ii. Qanormita allaqqassava? Ilimagiviuk qinigaassallutit? Neriuppunga. Neriussuarpunga. Neriuunnarlutit tassami soorlu. Qinigaarusunnginnama. Aatsaat taama Demokraatit isernikuunngisaannarami Folketingimut. Pilersikkamik pilersinneqarmatali taava tassa massakkut aatsaat taama. Tassami kisianni ilimagiviuk qinigaassasoq taanna apeqqut. Ilimagivara. Ilimagivara. Okay. Imaallaat paasisarput Nivi Olsen ilimagigaa qinigaassalluni. Nivi, tuutuaqqamik nassaratta. Junior. Utoqqatserpunga. Senior Wow t-shirtianik. Taanna nuannarineqarsuartarpoq. Pigerusunneqartarluni. Illit taassuma pinnakkusukkuit massakkiffaarvik. Qanoq iliurusussinnaavit? Arlaannik ekstramik. Tassa Madbøjningerlu arlaalluunniit. Madbøjningi? Arlaalluunniit, qanoq arlaatut iliurusuppit ekstralaami tuutuaqqamik pinnakkusullutit? Sutikkusuppinga? Illit sorusuppit, susinnaavit? Tuutuaq marluinnaat nassarpakka oqaatigisinnaavara. Taava torrallaanerpaaq tuutuaqqamik tuniumaarparput. Assaa eqqarsarnaq. Ila. Imaat. Maa paaninngarsinnaavoq. Qaa? Soorlumi immaqa tujuuluarannalersoq. Mayborningerniarsaaq. Nivi qineqqusaangaarami. Imaluunniit. Tujuuluarannakkusunnermik. Qassersinnaavit? 10. Aat. Aappi. Piarappunga. Assersuilaassuunga. En. To. Ni. 10. Woo! Nivi pajutorru isumaqarpunga Mayborningerluarpallaaqi aqqusinermi soorlu qiserfigineqartartumi. Tujuuluarannannissaq. Pinnapput taamaasillutit. Massakkut suleqatigiissitsisut tigippakka. Pissanganaq suleqataarusussanersut tassami. Hallo. Looqi. Halløj. Aperusinnaavak. Ja. Tassa Senior Wow-miunut apeqqutissannagatta. Ja. Tigusissaatit ataatsimiit, taava uanga atuassavara. Okay. Piareersumik. Ja, ja. Paasavara. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Tigusiinnassaatit. Nå. Uanga taava atuassavara. Aappi. Pissangalaarfik. Qinigaassagaluaruit isiginnaartunut qanoq neriorsuisinnaavit? Arlaat. Nujakka tamaasa killortissinnaavakka. Qaperlutit? Ja. Yes! Looqi. Qinigaassagaluaruma qapernikuugama massakkut. Oj. Qinigaassagaluaruma taama. Ilimanarpallaanngilaq partiit anginerit ilimagilaartartigit kisianni. Tupaallatsitsoqassagaluarpoq ila nikittoqassappat. Looqi, qineqqusaarputit. Ja, imminut ilimaginnginnavit? Ilimagivunga kisianni takutitaarnikuugamikku partiit anginerit. Ja. Pisaraat taakku inissammat. Kisianni Looqi ila neriorsuivoq qinigaassagaluaruni qapissalluni. Apeqqutit nunguliivipput, taamaattorli Atassutit tassa qineqqusaartitai maaniinngillat Nuummi. Aappaa Qaqortumi, aappaa Maniitsumi. Kisianni Aleqa. Aleqa, hej. Hej. Senior Wow-minngaanniit apeqqutit sananikuugatta. Peqataalaarusuppit? Qanormi? Tigusissaatit, taava uanga atuassavara. Aa. Qaappallanngorsaq. Aaku. Aamma qaleriisoq. Tigunnaruk arlaat. Tiguinnaruk. Tiguinnaruk ilumut. Ja. Arlaat. Aappaa iliinnassavat. Suu. Tigunaassuaruna. Naa, ajunngilaq. Uaniittoq tujuuluaraq. Qanoq? Paarisartoq tujuuluaraq uaniittoq. Senior Wow-avi. Pissagukku. Qanoq iliorsinnaavit? Apassavak. Ajunngilaq. Takanna. Qujanaq. Imaallaat aamma. Tujuuluarannap aparam naluara liipininnersunga kisianni ajunngilaq. Tujuuluarannattunga. Wow. Uangami taava aparsiguma kia ila siggumiinnaat takusinnaassavaat asuki. Kisianni Demokraatinut ingerlaqqissaagut, suleqaterput Paninnguaq Steenholdt Demokraatiniippoq, Red Dragonimilluni Nuummi. Paninnguaq, susoqarpa Demokraatini? Aap, Nuup neriniartarfiisa ilaaniippugut massakkut Red Dragonimi. Takusinnaasatsitut aamma makkua. Nuannerlutik malinnaarusaarput tamaani. Maanilu nikorfaqatigivara Randi Vestergaard Evaldsen. Randi, qanoq ippit? Ajunngeqaagut, nuannisaqaagut aamma najuuttorpassuit ilagalugit, Demokraatininngaanniit nuannisavissorpugut. Massakkumut kisitsisit qanoq igivigit? Nuannarisorujussuuakka aamma tanngassimaarnaqaaq Demokraatit taamatut sineriammi siuariartortigisut, tulluusimaarnaqaaq aamma Demokraatit siulersuisuninngaanniit takullugu qanoq annertutigisumik nunatsinni sunniuteqarsinnaatiginerput takusinnaallugu. Qanoq naatsorsuuteqarpit? Tassa naatsorsuutigivarput soorunalimi nuna tamakkerlugu aamma siuariartussalluta siuariassallutalu. Uagutsinnullu aamma pingaarnerpaarpaat uani partiit ukiuni 40-ni aquttuunikut unammillersinnaassallugit aamma inissisimajuaannarnissarput. Taannalu aamma ilutsinninngaanniit anguniagarijuaannarnikuuarput pingaartumik ukiuni kingullerni unammillersinnaassuserput pingaartumik takutissallugu massakkullu aamma qujanartumik qinersivimmiit qinersivimut sunniukkiartorpoq. Unnuq qanoq atorniarpisiuk? Tassa maani issiarujuussaaq soorunalimi kisitsisit isaasut aamma malinnaavigerujuussallutigit aamma isersimaqatigut nuannivissoramik soorunalimi issiaqatigerujuussavagut tapersersortigut ikiortigullu ilagalugit. Nuannisarisi, qujanarujussuaq. Uangalu qujanaq. Demokraatit nuannivissumik ataatsimoorput. Aap. Suu. Tassa imaat Demokraatit immaqa eqqartulaariarutsigit, Danieli. Uani imaat siulittaasuugallartoq qanoq Davistakoor Evaldsen oqarpoq tassa takusinnaallugu suli sioriartornertik nuannaarutigalugu. Imaat uani Folketingimut qinersinermi, taasinermi qanoq pingaaruteqartigiva taakkua Demokraatinut sioriartornerat? Tassa soorunami partiimut nuannaarutaassooq. Sut arlaannulluunniit kommuninut imaluunniit Inatsisartunut Folketingimut sunulluunniit siuariarneq aamma takussutissaqarpoq partiit qanoq ingerlasimaneranni. Nunap iluani ila politikkimi aamma arlaat sulilluarsimagunik, soorunami aamma una Folketingimi qineqqusaarnermi aamma siuariarnerat tassa takussutissaqarpoq aamma nunap iluani suli partiitut tutsuiginartut aamma qinerneqartartut. Taamaammat partiit kikkulluunniit siuariaateqarsimasut Folketinginuugaluarpat Inatsisartunuugaluarpat tamarmik nuannaarutaasarput takussutissiigami aamma partiit saqqumilluarluni suli. Inunnik isumaginninnermi ukua ikiuiniarnerat soorlu imaattoq Tasiilami pisut arlaatigulluunniit eqqartorneqartorujussuunerata nalaani Nivi Olsenip kinguaassiuutitigut atornerluisimasut sakkortuumik pillarneqartarnissaat qineqqusaarutigivaa. Taanna peqqutaasimasinnaava siuariartornerannut? Immaqa annertunerusumik una tassani takussutissiissooq Nivi Olsenip Kommuneqarfik Sermersuumi. Taavalu aamma Inatsisartuni aamma sulinera. Taavalu massakkut pingasoqiusamik Folketingimi qineqqusaarnera. Tassuuna aamma takussutissaqarpoq uani soorlu imatut soorlu ilisarisimaneqarluartut tamakkuninnga pissutsinut tunngasut qinerneqartarsinnaanerat suli takunngilarput kisianni Nuumminngaanniit qanoq ingerlasimassanersoq. Oqallisaasorujussuaq taanna Tasiilamut tunngasoq annertunerusumik takussutissiinngilaq Tasiilap qinersivia isigissagutsigu. Jensina, soormitaava taanna taama eqqartorneqartigisoq, takussutissiinngitsutut Danieliup eqqaanga? Una tunngaviusinnaava tassunga? Partiit naalakkersuisooqatigiit ikinnerussuteqarlutik massakkut naalakkersuisuusut tatineqartutut ilineqarput qanittunnguakkut Danmarkimut ikiorneqarnissamik noqqaassutissamik noqqaasoqarnissaanut naalakkersuisut peqquneqaqqammerput. Tamatuma taamatut piumaffiginninneq minnerunngitsumik Demokraatit saqqumilaassutigisorujussuugaat. Aamma taanna oqaatigereeraa Dortheap kinguaassiuutitigut meeqqanik atornerluisarsimasut sakkortunerusumik pineqaatissinneqartarnissaannut tunngassuteqartut ersarissuliutigisorujussuugaat. Kisianni aamma oqaluttuassartaa Daniel oqaatigereeraa taanna imaat sulilluarnerat Inatsisartuni immaqa aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaasa saqqumilaarlutik sulilluarlutik pinerat sunniuteqarsimasinnaavoq taaguunneqarluarnerannut. Kisianni ukununnga Siumumut Inuit Ataqatigiinnullu sanilliullugit talerperliit Folketingimut qinersinerini isigissagaanni suliassaqangaatsiarpasipput. Aamma immaqa oqaatigereeriinnartigu una Demokraatit massakkumut kisitsisit takoriikkagut takutinngilaat annertoorsuarmik nikeriartoq. Tassani inissisimanini attappaa amerlerialaalaalaannguarsimavoq kisianni imaattoq malunnartorsuarmik Parti alla eqqartulaariarutsigu Inuit Ataqatigiit siusinnerusukkut eqqartoraluarparput ukua imaat kisitsisit takutinneranni tamatigooriaqqissaaq appariarsimasut. Taavalu oqaraluarpugut ajorsartutut, uanga apeqqutinni taanna ajorsartutut oqaatigaluarpara kisianni imatut isigalugu ajorsanngillat. Tassani Aaja Chemnitz Larsen iluaqutaanerussutut immaqa oqaatigineqarsinnaalluni imaat taamatut tassami appariarnerat tulliani qinersilerutta aamma takoqqissavarput. Tamanna pisariaqanngilaq, taamaattariaqanngilaq. Una eqqarsaatigissavarput IA-kkut ima qinersinerit pingasut kingulliit Folketingimi amerlanerungaatsiartunik taaneqartarsimapput. Kisianni massakkut imatut isikkoqarluni ikileriarsimassasut. Taamaakkaluartoq partiit angineri marluk isertitaqartussaapput Folketingimi. Massakkutullu isikkoqartillugu Siumukkullu Inuit Ataqatigiit isertitaqarnissaa malunnarpoq. Siumukkut siuariartussatut Inuit Ataqatigiit kinguariartussatut. Uku eqqarsaatit Kangaatsiamiittut kisitsisit aamma takkuppunngooq. Aamma Siumut tassani siuttuuvoq, naak kinguariaraluarsimalluni 7,9 procentimik, taava tulliulluni Inuit Ataqatigiit, Demokraatit pingajuullutik, Nunattalu Qitornaa sisamaallutik, Atassut tallimaat Partii Nalerarlu. Tassani suleqatigiissitsisut qinerneqarsimanngillat Kangaatsiami. Tassani Kangaatsiami 44,5 procentit qinersiartorsimapput. Arlaatigut immikkut maluginiagaqarpisi ilissi? Tassa taanna assiliaq taamaappoq Siumukkut IA-kkullu ikileriarnerat, Nunatta Qitornaanut tussimapput amerlanerit. Kisianni una immikkut immaqa uani maluginiarneqarsinnaavoq Demokraatit tassani qinerneqalaarsimammata aamma nunaqarfinni annerusumik taaguunneqartorsuunngillat, illoqarfiup annerni taaguunneqarnerpaasaraluarpoq. Kikkummi taava ukua taava qinerneqarsimasut? Aki-Matilda Høegh-Dam 42-nik taaguunneqarsimavoq, taava Inuit Ataqatigiit Aaja Chemnitz Larsen 29-nik, Nivi Olsenilu Demokraatineersoq 24-nik qinerneqarsimalluni. Allaanerungaarpasinngilaq. Kisianni una Demokraatit malunnarpoq siuariartortut, tamatigut angajak plussaqartarpoq. Taava 2007-minngaanniit atagu eqqarsaatigeriarutsigu Inuit Ataqatigiit Siumullu qinigaatitaqartuaannarput ulloq manna tikillugu. Nivi Olsen imaluunniit Demokraatit ukua siuariartornerat immaqa siunissami immaqa takusinnaalissavagut Folketingimi ilaasortaatitaqartugut. Taanna oqaatigiuminaappoq. Qinersisaqqit naalagaapput. Suu. Taanna oqaatigiuminaappoq aamma una Demokraatit soorlu oqareernittut annertoorsuarmik siuarianngillat massakkut. IA-kkut kinguariartut, Siumukkut siuariarput. Demokraatit soorlumi inissaminiittut massakkut. Tassami inigisartakkaminiittut suli. Imatut annertoorujussuarmik qaffariaateqaratillu ikileriaateqanngillat. Takusinnaavarput tassa Kangaatsiami qinersisartut taasisinnaasut 44 procentiinnaat taasiartorsimasut. Tassa ikileriarneq tassani. Ikileriarneq soorlu eqqarsaatigeriarutsigu, kisitsisit atagu takulaariartigit 2007-minngaanniit imaluunniit qinersinerit kingulliit. 2007-imi 54,4 procentit qinersiartorput. 2011-imi 57,5 procentit qinersiartorlutik. 2015-imilu 50,4 procentit qinersiartorput. Tassa ikiliartorput, Upernavimullu paasiniarparput, soorlu taama qinersisartut ikiliartortiginersut atagu takulaartigu. Upernavimmi innuttaasut naapitatta Folketingi tusaraangamikku ima eqqarsartarput. Qinusserusuttaraluarpunga pingaarutigilimmik soorunami ila. Qinusserusullunga imaattaraluarpunga kisianni arlaat qinussanillugu nalunnisarpunga soorunami. Taama oqartussaqatigiinnerat. Annerusumik imatut eqqarsaatigisanngilanga kisianni ulluinnarni sunniuteqartorujuuvoq inuunitsinni soorlu Kalaallit Nunaanni eqqartuussiveqarnerit allallu taakku tigumminngisamut taakkua aqippaat. Taava bloktilskud. Aamma pinngitsoorsinnaanngisarput ulluinnarni nunatta ingerlanneqarnerani. Kalaallit Nunaanni naalakkersuisut Folketingila. Taama ulluinnarni taama eqqaasarpagut. Uanga Folketingi tusaraangamikku eqqarsartarpunga, immaqa Kalaallit Nunaanni sunniuteqarsinnaanerit annertunerisinnaagaluarput. Soorlu aatsitassaqarnerit allalli Kalaallit Nunaat atugassaqartitai anginerusumik pilersinneqarsinnaasut. Folketingi tusaraangakku tassa inuiattut, inuiannut taava sulisitsat immaqa taamatut paasarpaat. Folketingimummi qinersisoqalernera maani Upernavimmi malugisassaavallaanngilaq. Qinersinermilu ilisarnaataasartut Upernavimmi takussaavallaanngillat. Maluginiartarpara maani soorlu assippallaanngitsut taakkua qineqqusaartut ila TV-kkilluunniit. Naamik essinngillat tassami ila. Arlaat qinanniassalluni nalanninnartorujussuuvoq tassami ila. Una eqqarsaatigalugu soorunami. Meeqqat uanga eqqarsaatiginerigakkit soorunami ila. Qineqqusaarnermi. Meeqqat eqqarsaatigalugit taava qineqqusaarusukkaluarlunga. Kisianni assittannginnama taakkua pingaarutillit. Atsitai. Malugerpianngilara taamani oqaatigilluaannarlugu, saqqumilaartoqanngilaq annerusumik, taava maluginiarpara illoqarfinni anginerusuni taanna assarinnerusumik ingerlakkaat. Taamaammat naluara qinersissanerlunga, taava aamma qineqqusaartut taakkua, partiininngaanniit qinigaasartut ingerlanerleeqattaartut uteqqiittumik taakkua qineqqusaarput. Annertunerusumik malinniittoqanngilaq tamaani, takkuttoqannginnami taama oqaatigilluaannarlugu taavali immaqa Facebookikkut qineqqusaarneq nutaaliartaanna kisianni inuit tamatta piffissaqarfigisanngilarput immaqa taakkua qineqqusaartaat alakkassallugu. Qinersinerput Kalaallit Nunaanni ila sanngiippallaaqaaq taamatut ila pingaarutilik soqutigisutut illit. Kisianni pingaaruteqarpoq aamma. Soorunami taakku inuiaqataagatta. Kalaallit Nunaat silarsuaq tamakkerlugu. Taamaammat pingaaruteqarpoq uagut. Folketingimi suliat aalajangiusallu naapitatta ilaasa malunnannginneraraat ilaasa iluarisimaarneruaat. Malugisaqarpiartarunanngilagut siuarsaanermut arlaannik sanaartornikkut allatigullu taavali, soorlu, ulluinnarni inuunerput taanna ingerlarujuinnarpoq allanngorpiartanngilaq qinigaagaangata Upernavimmi sunniutaanut annerusumik malugisaqartanngilagut. Pingaarutillit taaginnartarput qineqqusaartagartillugu nunarput ataatsimut taama kivinneqassasoq kisianni oqimaaluta taamaanngisaannarpoq qangaanilli. Uagut pillaartaliorneqarsinnaanngilaq taava, uanga isumaqartarpunga ingerlavoq. Timmisartut ingerlapput, aqqutit ingerlapput. Soorunami taava uanga sinneqartarama taava ingerlareerput, atappagut. Soorunami ilua atalluarnianngilagut. Ajorinngilara ungasiptitut taasinnaanngilara, una pillugu. Sumili nunarsuarmi aamma taanna atuukkama ila Folketingimi qinersineq sukkulluunniit takkuttarpoq. Nunatsinni qinersisartut affaannaat qinersinermi kingullermi tassa 2015-imi qinersiartorsimapput. Folketingilu maani Upernavimmi innuttaasunut qaninnerulissappat qinersisartullu amerlanerulissappata qinersisartut ima siunnersuuteqarput. Qineqqusaartut immaqa siammasinnerusumik fjernsyniinnaanngitsoq aallaavigalugu ingerlatsisaraluarpata soorlu. Immaqa inuit tikillugit. Aningaasarpassuarnik pitsarsisarput nalunngilara taakku partiit sumut aningaasat atortaraluaqinerpaat. Immaqa pingaaruteqarnerpaajuvoq nunatsinni naalakkersuinik ingerlatsisut nunarput ataatsimik isigalugu ataatsimik kivikkanik taava inuiaqatigiit tamanut oqinnerpaatsoq. Tassa paasivarput Upernavimmi qineqqusaarneq ilua malugisimanngikkaat taavalu takusinnaavavut procentit qinersisartut ikiliartortut. Taamatut, Folketingimut qineqqusaartut immaqa takussaannginnerat, apparsaataasimasinnaava kisitsisinut? Taanna qularnanngilaq aamma, imatut, tikinneqarani annertuumillu ila qineqqusaartoqarani illoqarfimmi soorunami soqutiginninnerani aamma, taanna iluaqutaanngilaq. Imaappoq, misigisimapput, illoqarfinni nunarput, isorartoqimmat aamma tikinneqartarnissaminnik aamma, piumasaqartut. Tikinneqartanngikkunillu aamma soqutiginninnerat aamma soorunami alliartornavianngilaq. Taava qanoq iliussappat ukua soorlu Folketingimut qineqqusaartut tikissagunikkit qanoq iliortariaqassappat? Tassa ornittarlugit, ornillugit, qineqqusaarlutik, illoqarfiit immaqa, anginerumaat taakku, tamakkianerullugit. Massakkut, malunnarnerusarpoq ila illoqarfiit, anginerit, pilerigineqarnerusartut tassani qinersisartut amerlanerummata. Kisianni taamaatsillugu soorunami nunarput qeqqa ila kittorartuussooq, avataaniit imaluunniit siamasinnerusumiittut, ungasinnerusumiittut qimataajartussapput illoqarfissuarniittut immaqa annertunerusumik taanna politikkimi ingerlatsisarneq tassami soqutiginneq tassani annertunerussooq. Una eqqarsaatigeriarutsigu soorlu Folketingimut qinersinermi ilaasa qinersisartut apeqqutaat ilaannikkut Inatsisartunut kommunillu tunngasartorujussuupput. Taava amigaataasimava arlaatigut Folketingimut, Folketingi pillugu paasititsiniasarnissaa? Ja. Arlalinnik taamatut qinersisukitsigisoqarnera pissuteqarpoq. Ilaatigut aamma taanna tikinneqartarnermi amigaateqarneq. Kisianni aamma Kalaallit Nunaata Radioa atorluarneqarnissaa, nunarput isorartoqigami Kalaallit Nunaata Radioa avannarpasinnerusuminngaanniit Tunumi avannarpasinnerpaamut tamaavitta takusinnaallugulu tusarnaarsinnaavarput. Naluara periaatsit, qineqqusaartitseriaatsit naleqqussanngippallarsimanerigut isorartuumik najugaqarnerput eqqarsaatigalugu. Kisianni Upernavimmiut aamma ersersippaat tikinneqartarusupput, taanna Daniali oqaatigereerpaa. Kisianni ajoraluartumik tassa qineqqusaartut ersersinniarsarigaluarpaat aatsaat taama pingaaruteqartigaa Folketingimut qinersinissaq, ila nunarput namminiilivikkiartuaartoq Folketingimilu suliassaqarfiit 32 assigiinngitsut ulluinnarni aqutarineqarlutik uagut qulaatiinnarluta isaasalerlugu. Taava qineqqusaartut tamaviaaraluarput ersersinniarsaralugu ila tigusinissatsinnut piareersarluassagut taava Folketingimi issiatitassagut aamma pingaaruteqartorujussuupput. Tamatta nalunngilarput aamma angalaneq akisoorujussuusoq. Taava ilumut piviusorsiorpa taamatut immaqa isaasalerlugu Folketingiinnaq pillugu taamatut angalarujussuartarniarut? Politikki taava qinersisarneq, inuiaqatigiillu aamma imatut demokrati tamagi oqartussaaneq eqqarsaatigissagaanni akisuuvoq kisianni pisariaqarpoq. Aningaasat tassani apeqqutaasussaanngikkaluarput. Qanorluunniit akissutigigaluarpat inuit pisinnaatitaaffeqarput. Aamma pisussaaffeqarput inuiaqatigiinni kivitseqataassallutik. Taamaammat aamma peqataarusuttarput. Uanili eqqarsaatigineqassooq aningaasat ila qanorluunniit atorneqarsinnaapput kisianni sumi pitsaanermi atorsinnaavugut illoqarfimmiut immaqa allatut ila pissuseqartumik qineqqusaartinneqarsinnaapput immaqa taavalu qineqqusaartut immaqa siaruarnerullutik illoqarfinni allanut tikittanngisaminnik ornigunnerullutik. Imaappoq uani akisussaaffik partiiniippoq. Taakkua soqutigisaat sumiippat qinerneqarnissaq taanna kisimi tassani apeqqutaalersimava imaluunniit peqataatitsinissaq taanna kingulliunneqarsimava apeqqutit taamaat tassani erseqattaarpugut. Ilassuteqalaanngualaassaanga tassunga tunngatillugu, partii aamma tassani avoqqaarineqarsinnaapput, ilami partii akisussaaffigivaa paasissutissanik qinersisartunut suliniutiginiakkatik pillugit qinersisartunut sassaalliutigisussaagamikkit. Kisianni qinersinermi kingullermi 2015-iminngaanniit nalunngereerparput 2019-imi qinerseqqittussaalluta. Kisianni partiit ajoraluartumik inernilertariaqarpoq piffissaq kingullerpaaq atorlugu qineqqusaarutinik siammarterillutik aallartipput. Takusinnaavarput Upernavimmulluunniit plakatinik takkuttoqarsimanngilaq. Plakati aamma tassami qinersinissamut tinnersaaqataasarami immini. Taamaattumik tassa partiit qineqqusaarnissaminnut piareersartarnera sassartitaminnik piffissaq kingullerpaaq atorlugu aatsaat saqqummiussisarnerat qinersisartunut nalorninermik pilersitsisartoq annertoorujussuarmik qularutissaanngilaq. Ilassutissaqarputit. Una aamma immaqa nunarsuup aserulernera taanna kisianni eqqarsaatiginngikkaluarlugu. Avinngarusimasuni taavalu illoqarfissuarni qinersisartut procentinngorlugu Assigiikannerput taanna. Imaappoq Upernavimmi immaqa 46 procentiuvoq, immaqa Nuummi aamma 46. Imaappoq ajornartorsiut taamaallaat avinngarusimasuniinngilaq. Ajornartorsiut uaniippoq immaqa Folketingip soqutigineqarnera annertunerusumik inuiaqatigiinnut paasissutissiinissatsinnut immaqa aaqqinneqarsinnaasoq. Sineriak tamaat isigigutsigu procenti taannaajuarpoq ilaa. Upernavimmi 30-unngilaq, Nuummi 60-iunani taamaanngilaq. Kisiannili imatut isigalugu tamarmik kivinneqartariaqarput tassaniissoraaralu uani Folketingip annertunerusumik ilaa soqutigineqannginnera immaqa pisitaanerusimavoq. Suu. Ingerlaqqissaagut allamut, tassa Ivaluliaasiit. Apulu pulaartoqarputit. Ivalu. Aluu, Apulu. Aviaja Ivaluimik tikilluaqqutoorut maanga. Qujanaq. Tassa illit MIO-mi meeqqat oqaaseqartartuut taaneqarsinnaavutit maani illersuisuat. Qineqqusaarnermi uani assorujussuaq eqqartorneqarpoq nunatsinni meeqqat inuusuttuaqqallu ingammik kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarnerannut tunngasoq. Tamanna taamatut Folketingimi qineqqusaarnermi eqqartorneqarnera MIO-mut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa soorunami una oqallinneq tamatigut pingaaruteqarluinnarpoq aamma Folketingimi qinersinermi kisianni inuiaqatigiit tassa tamakkiisumik meeqqat atugaat aaqqittariaqakkagut taakkua qaqinneqarnerat soorunami pingaaruteqarpoq. Qanormi ukua soorlu tamanna inunnik isumaginninneq tassa Naalakkersuisut maani nunatsinni Inatsisartut kommunillumi aamma akisussaaffigivaat. Folketingip Danmarkiminngaanniit oqartoqarpoq tassa aningaasanik ikiuisinnaavugut, imaluunniit arlaatigut ikiuisinnaavugut. Suunuku meeqqatta, inuusuttuaqqatta taamatut atugarliortut ikiortariaqartullu suna pisariaqartippaat? Siullermik oqaatigisinnaavara tassa naalagaaffiit peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat Kalaallit Nunaata Qallunaat Nunaatalu imaat akisussaaffigivaat. Taamaammat uani meeqqat pisinnaatitaaffiisa naammassiniarnissaa aamma Qallunaat Nunaannut attuumassuteqarmat aamma. Kisianni meeqqat pisariaqartitaat aningaasallu taakkua sumut atorneqassappat, ila apeqqut angisoorujussuuvoq. Kisianni pisariaqartinneqartoq una imatut oqaatigerusuppara tassa nuna tamakkerlugu. Tasiilaq uani pineqarnikorujussuuvoq. DR dokumentaria tassa aallaavigalugu oqallisaalermat. Kisianni una nutaajunngilaq aammalu nuna tamakkerlugu taanna ajornartorsiut piuvoq. Taamaammat isumaqarpunga meeqqat eqqarsaatigalugit pingaaruteqartorujussuussasoq una maannakkut isiginiassallugu. Soorunami eqqartorneqartoq maannakkut ikiorserneqarnissaa meeqqat. Qangalili taanna ajornartorsiutigivarput. Aap, ikiorsiissutit suut tassani meeqqat pisariaqartinnerussavaat? Amerlapput kisianni eqqarsaatigalugu soorlu tarnikkut ikiorsiineq pisariaqartinneqartorujussuuvoq. Kisianni soorunami aamma kommunini sulisut taakkua soorunami amigaatigineqarput. Taavalu kisianni aamma eqqarsaatigisassaq uani pingaaruteqartorujussuugami, kannguttaatsuliorfigineqarsimasut aammalu sumiginnagaasimasut eqqartorneqarnerini, socialeqarfik, inunnut isumaginnittoqarfik taannaagami isiginiarneqartorujussuaq. Taanna aaqqitassaavoq aap. Kisianni naammannginnami imatut paasillugu meeqqap inuunera aamma atuarfimmi pisarpoq, peqqinnissaqarfimmi pisarpoq. Meeqqani sullissisut taakkuupput, imaaginnannginnami meeqqani sullissisut socialimiittut, taamaammat ajornartorsiutinik uani aaqqiiniarnermi iserfigisassagut assigiinngitsorpassuarujorujussuugamik. Tassa aamma uani qineqqusaarnermi eqqartorneqarpoq meeqqat soorunami ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsipput, kisianni aamma angajoqqaat. Taamaalluinnarpoq. Angajoqqaat akisussaaffeqarnerat, akisussaaffimmillu aamma paasisimasaqarluarnissaat uani aamma qineqqusaarnermi pineqartorujussuuvoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Ila uani meeqqat ikiorserneqarnissaat eqqartorparput, kisianni pisariaqarluinnartoq una uani tamakkiisumik ilaqutariit ikiorsernissaat. Ila uani ikiorsiinissami meeqqat soorlu tarnikkut assersuutigalugu ikiorserneqarnissaat kisimi eqqarsaatigineq aamma ilaqutariit ikiorsigassat eqqarsaatigineqartariaqarput. Taavalu aamma inuiaqatigiinni atukkat assigiinngitsorpassuit aamma oqaatigineqarsinnaasut, sorlaat inissaaleqinerit, sorpassuit uani isiginiartariaqarpagut. Taavalu aamma pingaaruteqarluinnarluni ila maannakkut oqallisigineqaqqilerpoq. Taava sukkasuumik matussusiinnginnissaq immaqaluunniit qallikkuinnaq aaqqiiniaqqinnissaq isumaqarpunga ukiorpassuit taanna atoreeripput. Taamaammat maannakkut periarfissaq isumaqarpunga utaqqeqqissinnaanngitsugut. Periarfissaq una atortariaqarparput soorunami piffissami qaninnermi ikiorsigassat pilersaarusiorneqassapput. Kisianni piffissaq sivisooq aamma aallaavigalugu aamma pilersaarusiortariaqarpugut nuna tamakkerlugu. Aviaja, naggataatigut naatsunnguamik akisassannik. Taamatut meeqqat ikiorserneqassappata avataaninngaanniit aammalumi nunatsinninngaanniit ilissi qanoq aamma suliniaqatigiiffissinnit ikiorsiisinnaavisi? Suliniaqatigiiffiunngilagut. Naa, kisianni MIO inatsisitigut Kalaallit Nunaanni meeqqat illersortussaavai. Tamatigut peqataassaagut aamma pisussaaffeqareerpugut meeqqat atugaanni paasissutissanik tunisisassalluta aammalu siunnersuineq aamma ingerlattussaareerparput taamaammat neriuppugut politikerit aamma suleqatigiumassagaatigut uani. Iluatsitsilluarnissassinnik kissaappatigit ajunngikuttoorniarneq. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Pulaa. Ja, ja. Meeqqat illersuisuannut qujavugut. Suleqaterpullu Malu Pedersen attaveqarfigissavarput massakkumi taamalu sulerivit? Aap, tassa massakkut KNR-imiippunga, tassa nutaarsiassaqartitsivimmi. Tassa eqqaasinnaavarput tusagassiortut aamma unnuk qinersinermi ulapittarput, unnummut sulisut ilaat maannakkut aajuku uani issiapput, tassa ulappupput. Aallaqqaammut Anne Maria Petersen tassa tusagassiortuuvoq aammalu praktikkertoq tusagassiortunngorniar suliffimmi misiliisoq Anna Knudsen. Tassa massakkut maani ulapippusi. Anne Maria, sulerisusi una? Ja, tassa nittartakkatsinni KNR.gl-imi partiit kateriffiinut pulaaqattaarpugut, taava nittartakkatsinni toqqaannaq Facebookiusannguartut ikkussisaqattaarluta assinik taavalu partiit qinigassanngortitaat assigiinngitsut qisuariaataat qineqqusaarnerup naliliisillugit assigiinngitsut. Taava toqqaannaq tassani ikkuttaqattaakkagut mobiiliminngaanniit uani KNR.gl-imi takuneqarsinnaapput soorlu Facebookiusannguartut. Taava tassa praktikkertumik unnuk tamaat Annap malinnaavigerujoorpaanga. Anna, immaqa illit aamma aperilaariarukkit, tassa illit suliffimmi misiliivutit maanilu KNR-imi, tassa unnuk manna aamma sulivutit. Qanoq sulineq ippa massakkumut? Nuannertorujussuuvoq, ulapinnalaaqaaq. Partiit tulleriiaarlugit ornittaqattaarpagut sulerinersi apersorlugillu. Nuanneqaaq. Aap, tassalu qularnanngilaq unnuup ingerlanerani aamma suliumaartusi, taamaammat ajoqusersoqqinnianngilassi massakkut allamut saassaagut, maanngaanniit qujagallarpugut. Tassa tusagassiortuulluni aamma ulapinnartartorujussuuvoq, Apulu. Tassami. Tamanna uagut nalunngilarfigigammi qineqqusaarnerup nalaani. Tassami. Illit qanoq ulapitsigivit? Tassa ulapingaatsiarpunga, tassa qaasiukkut aallakaatitseqattaarnikuuvugut partiinik apersueqattaarluta. Tassa tamanna ulapputiginikuuara una qinersinissaq ornikkiartuaarnerani. Sulinerpullu pissanganartorujussuuvoq, sulilu pissanganarnerusumik massakkut pisoqarpoq Nuuk illoqarfiit anginersaanni kisitsisit piareersimaleriarput, atagu takulaartigit. Tassa Inuit Ataqatigiit 3446 taaneqarsimapput, naak kinguariaraluarlutik 4,6 procentinik. Siumut 1499 taaneqarsimavoq. Taavalu Nuummi inuttaasut affaat sinnilaarlugit 55,6 procentii taasiartorsimapput. Sunaana arlaatigut uani maluginiarsinnaagipput? Tassa uani malunnarpoq Siumut kinguariarsimanerat nunatta qitornai taavalu Partii Naleqqamut pisimasut. Aamma taamaappoq IA-minngaanniit qinersisut. Kikkuunerulimmi aamma. Nooraarsimasut tassani malunnarnerpaavoq. Atagu takulaartigit kikkuunersut. Tassa assiliaq allanngorpoq. Suu. Kikkuunersuarmik takulaassavagut. Tassa Nuummi Aaja Chemnitz Larsen qinerneqangaatsiarsimavoq 3024-nik, taava Siumut Aki-Matilda Høegh-Dam 895-inik taaneqarsimalluni. Sunamita peqqutaasimassava Aaja Chemnitz Larsenip Nuummi qinerneqarnerpaasimasoq? Tassa qangali Nuup illoqarfiani IA anginerpaartaasarpoq. Aammalu qinersisai aamma amerlanerpaat aamma Nuumminngaanneertarlutik, taamaammat una tupinnaquteqanngilaq IA-mut tussimasut, taavalu una Aaja Chemnitz Larsen IA-minngaanniit qinigassatut, tassami sassartutut isertitassatut siullertut oqaatigineqarsinnaasut taanna taagulluarneqarsimavoq. Taavalu aamma Nivi Olsen soorlu aamma Nuummi kommunalbestyrelsimi aamma taanna ilaasortaavoq, taavalu Aki-Matilda aamma tamaani najugaqartuulluni, taamaammat taakku tupinnanngillat. Una immaqa tupinnarnersaavoq uani Aleqa Hammondi taama amerlatigisuni Nuummi taaneqarsimammat. Kisianni sooruna tupinnarnersaasoq? Tassa imaakkami una siumut kinguariarnerata imaassimavoq ila Siumumi ilaasortaalluni qinersisimi ilarparparujussui aamma kalissimavai Nunatta Qitornaanut. Tassa illoqarfinni anginerni, kisianni aamma nunaqarfinni avinngarusimasunilu Inuit Ataqatigiit kinguariartortut Nunatta Qitornai siuariarlutik, taava massakkut assiliaq mumingarluinnaanut pivoq. Taamaalilluni maannakkumuugallartut Nuuk kisinneqareernerata kingorna Inuit Ataqatigiit partii anginerpaanngoqqipput. Tassami taamatut inissipput, 33,7 procentimik taaguunneqarlutik maannamut, Siumukkut 29,2 procentimik taaguunneqartut. Taanna Nuumminngaanniit Aasiammiut alakkalaassavagut. Tassa Aasiaat aamma IA-qarfittut taava oqaatigineqartarpoq. Tassani aamma kinguariartoqarsimavoq. Tamanna aamma nassuialarsinnaavisiuk? Tassa taanna unnummut takusaqattaarparput IA kinguariartortoq avinngarusimasut. Aamma Nuummi kinguariarsimavoq 3 procentimik. Suna peqqutaasimasinnaava? Tassa taakkua peqqutaapput Nunatta Qitornai taavalu Partii Naleraq, taakkua siuariartorneranni immaqa qinersisaasa ilai taakkununnga nussorsimasinnaavoq. Aasiammiummi takikkut qinersimavaa, atagu takulaariartigit. Tassa Aaja Chemnitz Larsen qinersimavaat Aki-Matilda Høegh-Dammilu. Tassa Aasiaat IA-qarfissuuvoq aamma. Ila. Suu, taamaappoq, aamma, taamaammat soorlu una Sofia Geisler aamma massakkut aatsaat nuivoq, tassami top 10 ilannguttoqarpoq aatsaat IA-minngaanniit alla aajaanngitsoq. Taava massakkut taasisimalerpoq 96 procent. Taakku tassa qularnarunnaarpit immaqa kikkut isernersut tupaallatsitsoqarujussuanngippat? Tassa Inuit Ataqatigiillu Siumullu isertitaqarnissaa taanna qularnanngilaq, aamma IA-minngaanniit Aaja Chemnitz isernera aamma qularnanngilaq, kisianni una Siumuminngaanniit suli nalornissutigilaarparput, kisianni soorlu massakkut Aki-Matilda Høegh-Dam. Ja. Taanna soorlu ilimanarnersanngortoq Siumumi. Tassa IA siuttuuvoq ila massakkut. Taava immaqa suleqaterput Paninnguannguatsiarpoq. Paninnguaq, alakkassavarput Inuit Ataqatigiinniippoq, qanormita taakani nuannatsigippat? Aqqalu, Aanarsi, aamma Sofia. Paninnguaq, massakkut susoqarpa? Tusaasinnaarput nuannattoqartoq. Aap, massakkut Nuuk Katersortarfiani nuannattorujussuupput inuit. Aaja. Nuummi ajugaavugut, Aasianni ajugaavugut, kisitsisit kingulliit amigaatigivavut, maannali nunatsinni partiit annerpaamik Soorlu orajaalerpasittoq. Isimagallarpugut, qanortoq inernera taamaalillutik. Qinigaatitaqarnikkut Folketingimut ersaataatilaartigit, Takusinnaasatsitut maani nuannattupilussuupput. Maanilu nikorfaqatigivara Aaja Chemnitz Larsen. Aaja, hvordan har du det? Jeg har det helt fantastisk. Jeg er rigtig, rigtig glad. Du har fået over 3.000 stemmer. Hvordan føles det? Meget, meget rørt. Det er så fint. Tusind tak, ikke kun til Nuuk, men hele Grønland. Tusind tak til alle, der har stemt på mig. Jeg er jo dansktalende grønlænder, og nogle gange så kan man godt føle sig en lille smule udenfor eller lidt forkert. Og det her, det er et tegn på, at i Grønland, der er der plads til alle. Også dem, der snakker dansk, også dem, der har blå øjne eller lyst hår, men som føler sig grønlændere. Så tusind tak, qujanaq. Hvad den, mange tak. Ja. Aaja oqaatiga qammerpaa assorsuaq nuannaaqatigalugu taama qinerneqartigisinnaagami. Naak kalaaliugaluarluni qallunaat oqaasilik. Assorsuaq qujamasuppoq attortisimallunilu. Maanngaanniit qujanaq. Suleqaterpullu Paninnguaq Inuit Ataqatigiit nuannattut akornanniittoq qutsavigivarput. Massakkullu immaqa uanga Apulu avalaakkusuppara. Tassa kisianni tassa avalaaniaruma nipilersortoqartarpugut. Taava nipilersortugut taakku piareeqqapput tassa atussavaat tusarnaassavagut atoraat takorusoqaakkit. Aarit. Takanna. Aarit. Takorusuttaqaakkit assangagaq. Maqaasingaarlutit asasaaq illit. Ikinngut ilumoortoq tatigisaalluartoq nipisaffigiuartuarpagit. Saqernup qinnguai sakkortungaartut. Piffinnut tamanut siammakaasut. Maqaasinaarsisarpoq seqinerput tarrikkaangat. Suna tamarmi nillortarami. Pikialaarneq nuannersoq nalissaqanngilaq. Asanningaarneq pillugu kissartuarami. Taamaammat erligaakkit assagakkit. Tunginnut pissuseq nuanningaarmat. Erlinnartuutigaakkit piffissamik tuninnga. Asajuassavakkit kisivit. Pikialaarneq nuannersoq nalissaqanngilaq. Asanningaarneq pillugu kissartuarami. Taamaammat erligaakkit assagakkit. Tunginnut pissuseq nuanningaarmat. Erlinnartuutigaakkit piffissamik tuninnga. Asajuassavakkit kisivit. Atussavaat akunnerit. Akunnerit ilinni pigisakka pisuussutittut pigilerlugit isivit saanneq innutigisakka tunissutit siaarilerlugit. Asavagit uanni neriunneq ikumarisisitat pivara. Isaaffik pillugu aamma aqqutaasoq pigalutit iserfigivara. Pisuussutit uanni soqutaappat ilinni uummat pigilerpara. Ilinnilu uummat pilluarpat akisuaanera pigivara. Asavagit uanni neriunneq ikumarisisitat pivara. Isaaffik pillugu aamma aqqutaasoq pigalutit iserfigivara. Tunissutit siarput piginarput inuunerup seqernuta nuna. Nuissat assiuttut seqinermut sapissavaat qaminneq aqqutaaq. Isaaffik pillugu aamma aqqutaasoq kisitta aqqutissaralugu matussavarput taavalu inuuneq kisitta pigisassaralugu. Aa, nuu. Qujanarsuaq avalaakka kiakkuerigamma. Tassa. Ajorupporpunga. Ilagooq qiterujuussapput nipilersortut taama nuannertigisoq uagut. Nuanneraluaq. Qujanarsuaq nipilersortartut unnummut naggataaq nipilersorassi imaallaat qitippugut. Nuanneqaasi. Joo. Ja. Massakkummita ilissi soorunalimi aamma qitinik nuannarisimassavarsi. Ailaana. Ailaana. Kisianni kisitsisinit misissuinermi. Qitik eqqartussanngikkalaarparput. Ja. Imaattut sinnerusukkut ullut allat taanna piumaarpoq. Tassa. Ila. Kisianni kisitseriaaseq, soorlu qinersinerni kisitseriaaseq immikkuullarissorujussuusarpoq. Ilaannikkut uagut aamma paatsiveerusimaarutigilaartarparput. Daniel, illit tamakkununnga tassa ekspertitut taaneqarsinnaagunarputit. Tassa, kisitseriaaseq una qanoq ittoq atorneqartartoq qinersinerni? Misissoqqaarneqartarpoq partii qanoq amerlatigisumik taaneqarnersoq. Uani marlunnik Folketingimi ilaasortaatitaqartussaavugut. Imaappoq partiit marluk amerlanernik qinersillit. Tassa taakkuupput isertitaqartussat. Naammassigaangat misissortarpaat taava kina tassani partiimi ataatsimi amerlanernik taaneqartarpa. Tassa taanna tassami inissittarpoq. Taava partiit aappaani aamma amerlanerni taatitut aamma tassani isertarpoq. Unami soorlu partiit pingajuat alla kinaagaluarnersoq tassani partiia taaneqarnerpaasimaguni kisiannili inuttaa taaneqarpiarani. Taanna periarfissaqarpa isernissaminnut? Tassa apeqqutaalluinnarpoq partiit marluk anginerit tassa taakku isertitaqartussaapput. Aa, pinngitsoorani. Kisianni naamik taamaattariaqanngilaq. Soorlu eqqarsaatigalugu 50 procent qaangersimappagu partiit ataatsip. Tassani marlunnik isertaqarsinnaavoq parti ataaseq. Ataaseq. Ima apeqqutaalluni ila parti qanoq amerlatigisumik taaneqarnersoq. Uani massakkutut isikkoqartillugu aap Inuit Ataqatigiit 33 procent. Taavalu Siumut 29 procent. Marluupput anginersaasut. Taava tassaniittut isertaqarnissaa taanna qulakkiissuaat. Uanimi soorlu ila allarluinnarmik immaqa saariarutta. Maluginiarigaana Folketingimut ilaasortanngortartut amerlanertigut arnaasartut. Ilissi maluginiarpisiuk? Ja, malunnarpoq. Aamma Folketingiinnaanngitsoq ukiut kingulliit qulit isigigaanni soorlu inuiaqatigiinni atorfikkaat ila arnat amerliartorput. Ilinniarsimasut nunatsinni ukiut 20 isigissagaanni amerlanerpaartaat arnat qaffasinnerusumik naammassisarput. Imaappoq paasisaqarluartut arnat sassariartornerat malunnartorujussuuvoq inuiaqatigiinni, taamaammallu aamma siornatigut aamma takornartaavoq ila arnani Folketingimi ilaasortaattaqarneq aamma takornartaanikuuvoq landsrådimi, Landstingimi ima Inatsisartuni aamma arnat ikittuaraasartut. Kisiannili massakkut ukiut kingulliit 20 qulit ingerlaneranni arnat amerliartupiloortorujussuuvoq. Jensina, imaat soorlu qangaanerusoq, tassa utoqqaanerusut, imaat nunatsinni taaneqartarpoq qinersinerni soorlu Folketing assersuutigalugu. Massakkullu soorlu inuusussiartorpoq. Ila, ila, inuusoqaat, pikkoreqaat aamma tamarmik, tassami suliassaminnut pulalluarsimallutik suna suliassariartornerlugu ersarissuliortarnerat malunnartorujussuuvoq, soorlu pingaartumik aamma taanna Aki Matilda Høegh-Dam aamma Aajap ilisimaneqaatigereeramiuk sulinini ersarissartuaannaramiuk sumut killinnersoq Folketingimi, taanna qularnanngitsumik pissutaaqataavoq, kisianni arnat angutillu tamarmik periarfissaqarput, taamaattumik tulliani angutit piareersalereerniarli arnat Folketingimi tamakkiisumik tiguaassanngippata. Tassa tamanna eqqartorunnaalaariarlugu kisitsisinut saaqqilaassaagut, tassa uani kisitsisit tullinnguuttut saqqummersussat 96 procentit kisinneqareerneranni, nuna tamakkerlugu kisinneqareerneranni qanoq inerneqarnersut. Suu, tassani Sisimiut Kangaamiut Kalaallit Nunaat, tassami uani, tassa suu, tassami imaat, taakku illoqarfiit. Sisimiut nunaqarfillu pingasut minillugit aajukua kisitsisit IA uani siuttuulluni 6.235-nik qinerneqarsimapput, taavalu Siumut 5.409-nik, Demokraatillu 2.105-it. Ja. Tassa Siumukkut IA-lu unammillertut toqqat saamerliinnaallutik tassa assigiinngitsunik anguniagaqarami soorunami. Assiliaq allanngungaarsimanngilaq ukua partiit minnerit assorsuaq nunaqarfinni avinngarusimasunilu maluginiarneqarluarsimapput. Kisianni illoqarfissuarnut periaratta assiliaq taanna ilisarisimasarput immaqa oqaatigigaanni naluara taannalu isumaqatigineraangat. Ja, kisianni una qiviaannaqqinnaarlugu kukkuneqarsorinarpoq, qamani immaqa misissulaassavaat IA-p kinguariarnera 15,9 procent immaqa taanna misissulaartuugunikku. Ingerlaqqippallaartigatta immaqa kikkuunersut immaqa kikkut siuttuunersut takulaariartigit. Tassa immaqa oqarsinnaalerpugut tassa qulakkeerparput Aaja Chemnitz Larsen Aki-Matilda Høegh-Dammilu qulakkeerput immaqa tassa qulakkeerluinnarpoq Folketingimut isertut. Ja. Una Aaja Chemnitz Larsen qularnanngilluinnarpoq. Aamma una tullia Siumukkunninngaanneersoq Jens Kirkegaard 1000-inik, 2021 taaneqartoq tullia qummut 3118-inik taaneqartoq ungasipput. Ja. Taamaammat ilimanarluinnaqqeqqissaarpoq Aki-Matilda Høegh taavalu Aaja Chemnitz Larsen taakkua isernissaat massakkut 96 procent amerlapput. Suu, taavalu eqqarsaatigalugu Sisimiut nunaqarfiillu pingasut amigaatigivavut. Sisimiullu taakku eqqarsaatigigutsigit immaqa tassa qulakkeerput isertut. Siumumukariaruttalu massakkumi taava Siumut nuannattorujussuusimassapput, alakkalaariartigit. Unnuup sinnera atorluarisi. Ilumut tassa nuannattorujussuupput, maannakkut tassa tusaasinnaavarput Aki-Matilda Høegh-Dam maannakkut oqalugiarpoq. Tassa inuppassuit nuannapput. Sorsuiartarput oqartussaaqataaneq taanna pigerusullugu ullumi uagut atorluarparput. Nunaqqatitta takutippaat suut pingaartinnerlugit. Uagut tassani aamma takutipparput. Sinerissatsinni aamma suut pisariaqartinnerlugit. Tamaavik takorluusimaarutissaqarpugut tapersersuisut, tamavimmik nukimmik tunissisut. Ilissaqanngitsuuppat tamaaniinnavianngikkaluarpunga, qujanarujussuaq, unnussiorluarisi. Aap, aap. Tassa Aki-Matilda qujavoq, neriukkaluartoq apersussallugu kisianni tassa massakkut apersuerutorlugu Kimmip qaqeqqummeru taamaammat oqalugiarpoq. Tassa oqarsinnaavugut, nuannaartupilussuupput. Misilillugu atagu ornissavarput. Ornilaariarlugu. Aki-Matilda. Aaqqarsinnaaguit? Aappi, yes. Aki-Matilda, tassa taakkunneqarnerpaani normu to-uvutit. Qanoq misigisimanarpa aatsaavissuaq sassarlutit? Pikkunaq, misigisimavunga soorlu sinnattoq, soorlu suli iluamik ippulanngitsoq kisianni aamma tanngassimaarutigaara ilumut tassunga killissinnaagama upperineqarnera aamma nuannaarutigaara tatiginnittorpassuit nukittorsaatigisimaqaakka aamma maani qineqqusaarninni aamma taakku nukinngortillugit imminut ullut ilaanni nikalloraluaruma ajukkussagaluaruma misigisimagaluaruma alloriaqqassinnaananga nalunngilara tunuliaqutikka. Nalunngilara sorlaqarfikka, aamma taakku puigornavianngilakka, Danmarkimut suliartoruma, tamassinnut qujanarujussuaq qamanngapisumik. Sapinngilagut aamma taanna takutipparput. Nunaqqativut sinerissatsinni aamma takutipparput. Nunarput salliunneqarnissaa aamma pingaartikkipput allaat Folketingimi. Qujanaq. Tassa Aki-Matilda aatsaannguaq uagut iseriartoratta aamma illit iseriartortut naammattooqqinnaarpatsigit inuppassuillu nuannapput nilliallutik. Qanoq massakkut timit misiginarpa? Immaqa, immaqa adrenaliniusingaarami sajulaartuinnaavunga kisianni nuannaarnermut, tulluusimaaruteqarnermut, tanngassimaarnermut aamma pisaqarpunga kisianni aamma nunaqqatitsinnut assut. Aamma qineqqusaaqatikka unammigaluarlugilluunniit pikkorittut amerlanermut nuanneq. Ila nunarput toqqissisimanaq siunissaa qanoq ilusilersorneqassanersoq pikkorittut amerlangaarmata ernumagiunnaarpara suleqatissagut tassa ikioqatigiikkusussuserput aamma tassani ersippoq torersumik isumaqarpunga aamma qineqqusaarneq ingerlanneqarnera aap uparuaasinnaavugut toqqammaviusumik immaqa politikki aamma uparuarlugu kisianni kusanartumik taanna tunngavilersorluakkamik taanna aamma generationip immaqa arlaatigut nukittorsaanera takutinneqarpoq tassani. Qujanarujussuaq inuusunnerit aamma upperigassigit uanga tamaviaarlunga Folketingimi aamma salliullusi sullikkiartussavassi. Qujanarujussuaq. Aki-Matilda naggataatigut unnuk qanoq atussamaarpisiuk? Tusaanngitsoorpakkit. Unnuk qanoq atussamaarpisiuk? Tassa massakkut ilassioriartulaartariaqarpakka tapersersortikka taakku pingaarnertut unnuk una atorniarpara. Taavalu aamma massakkut KNR-imukartussaavugut, taavalu tassani aamma qinerneqartoq aappaa aamma naapittussaallugu tassanilu aamma Rigsombudsmandi aamma imaat allagartaa tigusussaagatsigu erinisuutigaara taanna tanngassimaarnaqaaq. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Qujanaq. Aap, tassa maanngaanniit qujavugut, tassa takusinnaavarput nipilersortoqartut maani pipput, maanngaanniillu uagut qujagallarpugut. Malu aamma qutsavigaarput. Aap. Takusinnaavarput Aki-Matilda nuannaartorujussuuvoq, tassa Folketingimut iserpoq. Qanoq arlaatigut ukua danskit naalakkersuisunngortitai eqqarsaatigeriarutsigu imaluunniit isumaqatiginninniarnissaq eqqarsaatigeriarutsigu, qanoq arlaatigut angusaqassangatippisiuk? Tassa Lars Løkke nutaarsiassanik kingullerpaani nalunaaruteqarpoq aqagu dronningiliassalluni tunuarniutini, Naalakkersuisut tunuarniutaa tunniukkiartorlugu, Mette Frederiksen aappaalu tassami Danmarkimi saamerliit ajugaanerat taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, taamaattumik tassa soraarniuteqariartortussaavoq. Nalunngereerparpullu Siumukkut nalunaaruteqareersut Folketingimut qinigaatitaqarunik Mette Frederiksen oqangajappunga Naalakkersuisut siulittaasussaat, kisianni statsministeritut namminneq toqqareeritsik. Taamaattumik suleqatissarpassuaqarpoq, Socialdemokratit qatanngutaasarigamigit isaasalerlugu Siumup. Taamaattumik gruppimut tassunga iserumaartoq qularnanngilaq. Taavalu taanna gruppi Naalakkersuisuni Danmarkimi siuttunngortussaalluni, taamaattumik sunniuteqarsinnaanera annertoorujussuussaaq. Kisianni aamma paarlattuani Aaja periaatsinik atuinnarniarlugu oqaaseqarnikuuvoq tassa immaqa kikkut tamaasa isumaqatigiinniaqatigisinnaallugit, naalakkersuisooqatigiiuppata imaluunniit illuatungiliuttuuppata suleqatissarsiorneq taanna aqqutigalugu angusarisartakkani angusimasani imaat nanginniarlugit sulissuteqassalluni oqaaseqarnikuuvoq, taamaattumik tassa nalunanngilaq assiliaq sumut pinersoq. Jensine, tassa Lars Løkke Rasmussen tassa aqagu dronningiliartussaavoq. Taassuma tassa ukiuni kingullerni sisamani nunarput aamma akisussaaffigisimavaa taamatut oqarani immaqa pitsaanerussooq. Taassuma ministeriunerujunnaarnera nunatsinnut qanoq ersiuteqassava, qanoq attuumassuteqalissava? Tassa pissanganaqutaaq, Mette Frederiksen statsministeritut misilinnikuunngilarput. Kisianni Helle Thorning-Schmidt taanna sioqqullugu, Lars Løkke sioqqullugu aamma statsministeriunikuusoq, taassumalu siulii isigissagaanni nunatsinni ataatsimoortumik oqaatigissagaanni oqaatiginiarneqartarpoq talerperliit Danmarkimi nunatsinnut tusaaniarnerujussuusartunngooq, kisianni imaassinnaavoq muminganik takutinneqartugut massakkut. Tassa uani imaat aappaluttut amerlanerussuteqangaarlutik tassa naalakkersuisunngortitsisussaarpasipput, tassa naalakkersuisunngortitsissapput. Imaat Aaja Chemnitz Larsenip taavalu Aki-Matildap suliartorunik tassa imatut qaffaataasussaanngitsutut oqaatigisariaqarput, tassami iluaqusiinerat appasipput kisianni taamaakkaluartoq qanoq iliussappat taakku Folketingimut ilaasortaatitarilikkagut, qanoq iliussappat uagut Kalaallit Nunaanni pisariaqartitatsinnik imaat angusaqarniassagunik? Tassa taanna Lars Emil Johansen unnuk siusinnerusukkut aamma oqaatigisaa Savalimmiormiut kalaallillu suleqatigiissinnaagunik nukittoorujussuarmik inississinnaapput Folketingimi. Qanorluunniit oqimaalutatut inissinngikkaluarunik kisianni ataatsimoornerup nukiata pianik nunarput Savalimmiullu sullinneqarsinnaanissaa takorloorneqarsinnaavoq. Kisianni aamma soorlu Aki-Matilda naalakkersuisunik suleqateqalernermigut, danskit naalakkersuisuinik suleqateqalernermigut ataatsimiititaliani nunatsinnut pingaaruteqartut inissilluarniarfigisinnaavai. Aajalluunniit aamma taakkua tapersersorlugit nalunaaruteqanngikkaluaruni aamma inissilluarsinnaanera aamma qularnanngilluinnarpoq. Apeqqutaaginnarpoq suleqatigiissanersut. Kingullermimmi ila Aleqakkut Aajalu imminnut kimmaateqqajaasarlutillu imminnut ungasittorujuk, uffalu politikkikkut immaqa imminnut qanikkaluarlutik anguniagaat amerlasuutigut assigiittaraluartut periusaat assigiinngittuaannarnikuugamik pissanganarpoq Aajakkut Aki-Matildalu aaqqatigiikkumaarnersut Folketingimi. Una eqqarsaatit nukiit eqqartoriaratsigit Aaja Chemnitz Larsen suleriusini nangeqqinniarpaa. Unalu Aki-Matilda inuusuttunnguup nutaarluinnaq, nutaaliorusuttoq. Qanoq arlaatigut suut takussangatippagut? Ersarissorujussuussapput marluullutik. Aaja ersarereeqaaq. Aleqa aamma ersarinikuuqaaq. Imaat aamma kisianni Aki-Matilda qineqqusaarnermini takutitaa ersarissuuneq aammalu qanoq tunuarsimaarani sassartaarnermut pikkorissorujussuuvoq. Taamaattumik Folketingimi ilaasortaatitariligassagut ersarissorujussuussasoq uanga qularutiginngilara. Pissanganaq sumiitta ilaa takusassavagut. Tassami. Ilaa. Ilumoorpoq. Imaat, aamma Folketingimut ilaasortaanermi soorunami aamma ataatsimiititalianut assigiinngitsunut ilaasortaasinnaallutillu ilaatigullu aamma siulittaasuusinnaapput, soorlu assersuutigalugu Aleqa Hammondi siulittaasuuvoq nunatsinnut attuumassuteqartunut ataatsimiititaliami tassa Grønlandsudvalgimi. Imaat, taakkua massakkut qinigaatitatta pissarsiareqqissagunikku qanoq iliussappat? Tassani ilaasortaasussaapput pinngitsooratik. Pinngitsooratik. Tassani siulittaasuuneq una tigussagunik. Tassani siulittaasuuneq tigussagunik ilimanarpoq massakkut Socialdemokraatit kisimiillutik naalakkersuisunngortinnissartaanni siunniuppaat. Taavalu aamma Siumumut qanimmut aamma suleqateqartuugamik ilimanarpoq Mette Frederiksenip Siumuminngaanneersoq toqqarumassagaa siulittaasussatut. Unami aamma qinersinerup nalaani eqqartorneqartupilussuusoq tassa nunat avannaamioqatigiit soorlu Savalimmiut nunatta Islandillu aamma tamakkua suleqatigiinnissaannut attuumassuteqartut ingammik Savalimmiut eqqarsaatigalugu. Taanna qanoq iliorlutik suleqatigiinneq pitsaanerusoq angusinnaava ukua tassa Savalimmiut kalaallillu aallartitaat Folketingimi qangarsuarli suleqatigiittarnikuupput kisianni 2011-imi taanna taamaatinneqarnikuulluni ukua aaqqiagiinnginnerit assortuunnerillu peqqutaallutik. Tamanna pilerseqqisneqassappat qanoq iliortoqassava, suut sakkugineqassappat? Tassa ingeqatigiillutik, kaffisoqatigiillutik periarfissanik misissuisariaqarput. Suleqatigiillutik angusassatik pitsaanerussanersut immikkut sulinerminngaanniit nalilersueqatigiillutik. Allatut iliorsinnaanngillat aallaqqaammut imminnut, aamma Savalimmiormiut qinigaatitassaat pissanganalaarput, qanoq ikkumaarnersut. Kisianni tassa taanna aaqqatigiinneq aamma peqqutaasartorujussuugami aamma suleqatigiilluarsinnaaneq. Pissanganartorujussuuvoq nassaareqatigiikkumaarnersut. Qineqqusaaramimmi pingaartumik Aaja suleqatigiinninnissami anersaaqartorujussuugami. Taavalu Aki-Matilda qulanngitsorujussuulluni Socialdemokraatit peqatigalugit nunatsinnut tunngassuteqartut Folketingimi suliassat suliarineqarnissaat aallukkumaarlugit kisianni imminut naapissanersut taanna ulluni qaninnerni paasiumaarparput. Taava pissanganaq. Ilaa. Taimi oqariarama. Sisimiuni uutissaq, Sisimiuni kisitsisit piareersimapput. Sisimiuni Inuit Ataqatigiit qinerneqarsimapput tassani 590. Nikingangaarujussuanngillat Siumullu. Qinersiartorsimappullu 45,6 %. Uani Siumut kinguariangaatsiarsimavoq 19,7 %-imik, sooruna? Tassa apeqqut, una Partii Naleraq tassani aamma qiviassavarput taava Nunatta Qitornai. Taakku amerleriaataat Siumuminngaanneerpasipput. Atii takulaariarutsigit. Aaja Chemnitz Larsen, aamma allanngorujussuanngillat siuliani takusarpagut tassa taakku aamma siuttuusut. Tassa qulakkiivillugu qulakkeerparput tassa. Allannguutit uani annertunersaravaat Pele Broberg taanna. Ja. Tassa. Angusaqarlualaavissimavoq Sisimiuni. Taava tassa kisitsit tamakkiisoq, imaat, taasinerit 100 % tassa massakkut kisinneqareerput. Uani suli una allanngorsimanngilaq, Inuit Ataqatigiit 15,9 %-imik. Taanna, Daniel oqarputit illit eqqoqqissaanngitsoq. Taamaappa? Taamaappasippoq. Kisitsisit uku assortuuttut. Kisitsisit, ja, uani valg.gl-imi allaapput. Ja. Aamma 15 %-iusinnaanngilaq Inuit Ataqatigiit ikileriarnerat, ja, kingullermimmi 7914 pissarsipput. Taava 4,9-innaagaluarpoq, ajuusaarutigaarput kisitsisit uku kukkummata kisianni 4,9-innaagaluarpoq. Aa. IA-mut tunngatillugu. Suu. Kisianni uku allat partiit nikinneri, qaffariarneri, appariarneri taakku ajunngillat. IA-mut tunngatillugu tassa taanna kisimi kukkusumik uani allanneqarsimavoq. Uani pissutaagunarpoq Nunatta Qitornai aatsaat siullermeerlutik isertitaqaramik taava plussi, plus 15 missaaniilluni taavalu kisianni tassanngaanniit inerniliisinnaannginnatta taava alla 15 aamma kinguariartoq. Ja. Tassa uani imaat, ukua partiit taamatut imaat qivialaassuutit uani una takugaluarparput tassa Aaja Chemnitz Larsen. Kisianni partiit tulleriiaarneri nuna tamakkerlugu imaat ilimagisassitut inissippaat. Uku partiit kikkut siulliunersut, siuttunngornersut. Yes, oqalulluataaleruttorluta. Ja. Massakkut allarluinnarmut saassaagut maangalu iserput Folketingimi ilaasortanngortut Aaja Chemnitz Larsen aamma Aki-Matilda Høegh-Dam. Aa, tassa tikilluakuttoorutit ukua naliliisartutta inaat, inunnik allanik taarseqqaalaassuugut tassa Folketingimut ilaasortanngortut Aaja Chemnitz Larsen aamma Aki-Matilda Høegh-Dam. Tamassi, tamassi. Pilluaritsi. Qujanaq. Aamma illit pilluarit. Qujanarujussuaq. Suu. Pilluakuttoorit. Qujanaq. Ja. Qanoq ippisi? Ajunngilaq. Illimmi, Aki? Pikkusuppunga uuma sajuusattuinnaavunga soorluluunniit suli paasivinngikkiga piviusunngorsimasoq. Suu, takusinnaavarput sajuttutit. Nuannertorujussuussaarmik soorunalimi. Aap, tassa. Suu. Pikkunaq nuannersumik. Sajuppunga nuannersumik sajuppoqarsinnaapput. Aaja Chemnitz Larsen, Aki-Matilda ryster lidt over resultatet af glæde. Ja. Hvad så med dig? Jamen, jeg er ret rolig inde i. Jeg havde en målsætning om at fordoble mit stemmeantal, og det har jeg faktisk nået. Det har du gjort. IA er Grønlands største parti i Folketinget, og jeg har allerede taget fat i en række partiledere i Danmark, så vi kan begynde at forhandle og være med til at sikre, at Grønland når rigtig meget i Folketinget de kommende 4 år også. Der har været sådan lidt polemik omkring samarbejdet mellem dig og Aleqa i den forgangne folketingsår. Hvad så med nu? Jamen, hvad tror du, det bliver? Ja. Jamen, jeg ønsker selvfølgelig Aki-Matilda rigtig meget held og lykke. Og jeg tænker, at vi skal jo prøve at drikke en kop kaffe sammen. Jeg drikker godt nok ikke kaffe, men vi finder på et eller andet, hvor vi sætter os sammen og lærer hinanden lidt bedre at kende og finder ud af, hvordan vi kan samarbejde til gavn for Grønland, fordi der er rigtig store opgaver, der skal løses, både i Folketinget, men også i samarbejde med Inatsisartut og Naalakkersuisut. Så det er jo noget med at samle alle de gode kræfter, så vi kan være med til at sikre, at alle de mange ting, som jeg tror også rigtig mange af seerne derhjemme godt ved, der er rigtig, rigtig store udfordringer foran os, og dem skal vi løse sammen, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Tassa Aaja Chemnitz Larsenip oqaatigivaa neriulluni Aki-Matildalu suleqatigilluarsinnaasasut kaffisoqatiginiarpullu imminut ilinniarlutik. Taava illit Aki-Matilda, qanoq Aaja suleqatigilluartigisinnaassaviuk? Tassami aamma soorlu uanga siunnersuutigereernikuugaa kikkuugaluarpataluunniit Folketingimut isertussat. Neriullunga aqaguaniluunniit minnerpaamik issiaqatigiissinnaasut eqqartorlugillu suut ataatsimoortippaatigut. Tassa partiit uanga aamma takusinnaasakka malillugit qineqqusaarnerup ingerlanerani arlaatigut tamatta ataatsimoorfeqarpugut. Naak soorlu ilaannikkut assigiinngitsorpassuit soqutaarpianngitsutut ittut eqqartortaraluarlugit allanngortinnerulaarsinnaallugit kisianni soorlu meeqqanut tunngasut assigisaanullu politiit akissarsiaat tamakkorpassuillu ataatsimoorfeqarpugut tassani. Taakku ataatsimoorfigut eqqartussavagut taakkulu salliullugit suliniutigisariaqarlugit. Aammami soorunami neriorsuutigisinnaanngilarput sutigut tamatigut isumaqatigiittassalluta, tassami demokrati aqqani taamaakkami. Taamaakkaluartorluunniit, utoqqatserpunga inangerakkit. Taamaakkaluartorluunniit nunarput sinnerlugu massakkut Danmarkilialeratta marluulluta. Sutigut tamatigut nunarput pineqartillugu ataatsimoorsinnaanerput takutittariaqarparput. Aaja Chemnitz Larsen, du har været medlem i Folketinget, nu bliver du også medlem i de næste 4 år, har været medlem de sidste 4 år også. Hvad kan du sige til Aki? Hvordan skal hun gøre, hvis du skal lære hende noget? Der er jo rigtig mange ting. Det første år, da jeg var i Folketinget, der var det jo bare en kæmpestor, hvad skal man sige, der var jeg et stort spørgsmålstegn. For mig, der har det været enormt vigtigt at se mig selv mere som et talerør, end som en politiker. Og se mig selv som en repræsentant for de mange, mange stemmer. Altså nu er der mere end 5.200 stemmer, der har stemt på mig. Og det vil sige, der står rigtig, rigtig mange mennesker bag ved mig, ligesom der også står bag ved Aki. Og der skal vi jo se på, hvordan kan man være med til at få en rigtig stærk stemme? Som Aki også var inde på, det her med børn, det her med politiets lønvilkår, det og anstaltsbetjentene i øvrigt også. Det er jo noget, som vi er nødt til at løse. Og jeg tror, det handler rigtig meget om, hvad er det for en arbejdsindsats, man gerne vil lægge for dagen. Fordi det er der, hvor selv min nu, eller tidligere kollega, Aleqa Hammond jo sådan set også har sagt, at vi arbejder meget forskelligt. Og jeg lægger alle mine kræfter i det her, og det kommer jeg også til at gøre de næste 4 år. Og det er jo noget med også at sige, jamen, altså, hvor meget skal vi lægge i det hver især? Fordi at jeg har i hvert fald rigtig, rigtig høje ambitioner på vegne af Grønland, for jeg synes, der er rigtig, rigtig meget, vi skal løse. Vi kan løse det endnu bedre sammen, så det håber jeg, at de næste 4 år også kommer til at vise. Aap, tassa immaqa imaat, Aaja Chemnitz Larsenip oqaasii naatsunnguanngorlugit nutsernagit eqqaalaassagaanni tassa aperivara Aki-Matilda, imaat aatsaat siullermeerluni Folketingimut ilaasortanngorput illillu tassa aappassaa, qinersineri aappassaa tassa ilaasortaaffigalugit qanoq siunnersuuteqarsinnaanersoq. Tassani pingaartippaa soorlu paasissallugu Kalaallit Nunaat pillugu suligatta. Politikeriuneq immaqa tunulliutilaarlugu Kalaallit Nunaanni pissutsit aaqqineqarnissaat taakku eqqarsaatiginerullugit soorlu inatsisinnut tunngasut politiit uani eqqarsaatigineqarput, imaat, inatsisinnut aamma politeeqarneq inatsisinnullu tunngasut tamakku tamaasa eqqumaffigilluarnissaat siunnersuutigivaa. Imaat, Aki-Matilda, tassa illit qineqqusaarnerli aallartimmat oqarnikuuvutit Socialdemokratinik suleqateqarniarlutit. Massakkullu tassa Danmarkimi Mette Frederiksen ministeriunertussatut, ministeriunanngortussanngorpoq, tassa Lars Løkke Rasmussen aqagu dronningiliassooq, tassa tassanngaanniit peerunnissanik eqqarsaatigalugu taavalu taamatut suleqatigiinneq Socialdemokratinut massakkuminngaanniit qanoq illit iliuuseqarlutit ornissaviuk? Tassa erseqqissaassutigissavarput aamma Danmarkimi allaat partiit tamaasa aalajangereertarpaat suna statsministeritut taakkartornerlugu, soorlu taakku periutsit aamma ilisimasariaqaratsigit aamma taamatut uagut periuseqartugut, soorlu aamma Socialdemokratit uagut aamma naleqartitatsinnut aallaaveqarmata qangalilu aamma isumaqatigiinniutigineqarnikuullutik suut pisariaqartinnerigut nunatsinniit taakku aallunniarpagut. Soorunami imaanngilaq sutigut tamatigut angaaginnartoqassasoq piumasaqarsinnaasariaqarpugut, aamma taanna pillugu Folketingimut isissaagut. Soorlu aamma partiit iluminni imaluunniit partiit eqqaminni aamma isumaqatigiiffeqarsinnaagaluarlutik aamma assortuuttoqarsinnaasoq. Uanga salliunniarpara nunarput, salliunniarpara nunaqqatigut, sutigut tamatigut aamma kisianni suleqateqarluta, toqqammaveqarluta neriuppunga nukittuumik taavalu aamma nunatsinnut salliussisumik. Uani aamma erseqqissaassutigerusuppara Siumumiinngikkaluarumaluunniit. Mette uanga toqqassagaluarpara statsministeritut. Sooruna? Aa, qujanaq aperigavit. Tassa uanga naapinnikuugakku qangali. Tassanilu aamma oqaloqatigiinnitsinni erseqqissinikuugami paasisinnaagaanni Mettep suut uagut nunatta pisariaqartinnera allaammi ilinniagaqarnikuuvoq qaffasinnerusumik nunasiaateqarnikut nunat pillugit qanorlu inerisaaqqittariaqarnersut inuiaat nukittorsassappata. Taakku uanga toqqammavigalugit uanga qularinngilara arlaatigut sapiissuseqaraanni oqaloqatigiissinnaagaanni ilisimasaqarnikkut kisianni aamma uummateqarfikkut taava angusarissaarumaartugut. Nalunngilarput aqagu kaffisoqatigiinniartusi. Kisianni Folketingimukarussi suliassat pingasut sorliit aalluteqqaassavasigit, immaqa siullermik illit, Aki? Tassa taanna isumaqatigiissutigisariaqarparput. Siumooreertumik uanga taanna oqaatigisinnaanngilara, uanga soorunami qineqqusaaruteqarpunga, qineqqusaarutikka erseqqissaassutiginikuuakka. Taamaakkaluartorli toqqammavilertariaqarparput qanorpiaq taakku anguniarnerlugit aamma suut siulliuttariaqarnerlugit. Illimmi, Aaja, hvad er det, de tre ting, du skal arbejde for første gang? De vigtigste tre punkter. Altså, udsatte børn og unge er jo noget, der ligger på vores bord for os begge to. Jeg har peget på en katastrofefond og peget på, at vi skal have omkring 100 millioner, blandt andet 80 millioner fra Danmark. Og det vil jeg jo prøve at arbejde for i samarbejde med Naalakkersuisut og de kommuner, der også er involveret. Så er der politiets lønninger, anstaltsbetjentenes lønninger, sådan helt konkret. Men allerførst så handler det om forhandlinger. Man skal jo huske på, at selvom man støtter Socialdemokratiet, så skal der jo være et politisk flertal. Og derfor bliver det jo den kabale, man ligesom skal lægge, som bliver enormt vigtig. Fordi selvfølgelig er Mette Frederiksen vigtig som statsminister, men det er jo lige så meget vigtigt at finde ud af, hvem er det, der kommer til at støtte Socialdemokratiet. Hvordan kan vi være med til at bakke op omkring det? Hvordan kan vi sætte nogle fede fingeraftryk i forhold til Grønland? Fordi det er sådan set det, jeg synes er rigtig vigtigt. Tassa apeqqutigivakka suut pingasut siulliullugit sulissutiginiarnera, tassani eqqaavai meeqqanut tunngasut immaqa illit Politiit akissarsiaat. Ja. Tassa politiit akissarsiaat taakku eqqartoriikkagut siusinnerulaartukkut tamakkua maani aamma qineqqusaarnermi eqqartorneqangaatsiartut tassa sulissutiginiarlugit, Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Naatsunnguamik, Kirsten, massakkut tassa Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliaq Aleqap Hammondip tigumminikuuaa. Taanna issiavigilissagussiuk arlassi, qanoq iliussavisi? Immaqa Aki illit siullermik. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq pissusissamisoorpoq. Kalaaleq tassani issiasassasoq. Aamma tupinnaqaaq siornatigut taamaassimanngitsoq ingammik aallaqqaataaniit pissutigalugu, uanga aamma nammineq taamani Folketingimi suligallarama allatsitut. Nalunngilara oqaloqatigiinnikkut allatigullu. Ilumooruttumik ajornianngikkaluarlunga danskiniit taanna soqutiginninnerat immaqa annikinnerusoq. Taamaammat pissusissamisooraluarpoq uagut ingerlaannaavik tassaniinnissarput. Tassani aamma nukittoqqutigissavarput, oqaluussinnaanerput, qanorluunniit isumaqatiginngiffeqaraluarutta. Tamakkunatigut ataatsimoorfitsinnut, soorlu ataatsimoorfigut aap taakkartorpatit, politiit akissarsiaat meeqqanut tunngasut, kisianni aamma oqartussaaqataanerput annikitsinneqannginnissaa soorlu tassani aamma Grønlandsudvalgimi. Taanna sulissutigissavarput. Hvad så med dig, Aaja? Hvad tænker du om nu, skal vi jo i gang, eller skal I jo i gang med at generobre den stol, formandskabet for Grønlandsudvalget. Hvad vil du gøre, hvis du gerne vil erobre den? Altså først så vil jeg sige, at jeg er enig med Aki. Der er rigtig mange ting, vi er enige om, og som vi kan arbejde for. Selvfølgelig skal det være en grønlænder, der skal sidde som formand for Grønlandsudvalget. Det giver selvfølgelig mening. Det er os, der ved mest om Grønland. Det er os, der kan bidrage mest til viden med nogle konkrete løsninger. Normalt så er det jo Grønlands største parti, som sidder på formandsposten i Grønlandsudvalget, og det er jo IA den dag i dag. Så det vil vi jo selvfølgelig kæmpe for, at vi også får mulighed for. Og så er det vigtigt at få sagt, Grønlandsudvalget er jo en ud af rigtig, rigtig mange udvalg i Folketinget. Udenrigspolitisk nævn, Forsvarsudvalget, Retsudvalget. Det er sådan set et forhandlingsoplæg, jeg allerede har sendt til Mette Frederiksen og sagt, det her, det er rigtig vigtigt for Grønland, at vi har nogle faste pladser. Og det håber jeg, at begge medlemmer kommer til at få fremadrettet, fordi det er der, hvor man træffer vigtige beslutninger omkring Grønland, og der skal vi selvfølgelig sidde med. Ja, tassa Aaja Chemnitz Larsenip oqaatigivaa pingaaruteqarluaqinnartuusoq tassa kalaaleq soorlu aamma Aki-Matilda Høegh-Damip taamanna eqqaanga pingaaruteqarluinnartuusoq kalaaleq siulittaasutut Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliami issianissaa. Tassa suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiittorujussuupput pissanganarporlu malinnaaffiginissaat. Qujanarujussuaq maanga takkukkassi pilluaritsillu Folketingimut ilaasortanngornissinni. Uagullu maanngaanniit qujanialissaagut, Apulu qujanaq aamma qujanaq illillu. Maani. Aamma qiteqatigilaarakkit qujanarujussuaq unnuk. Suu, yes. Ilissilu isiginnaartut. Sulisuarnissassinnik kissaappatigit. Suu, yes. Qujanarujussuaq. Ilissilu isiginnaartut qujanaq unnuk manna tikillugu malinnaagassi, neriuppugullu nuannisarluarsimassasusi. Unnussiorluarisilu. Godnat.